Halo, kembali lagi bersama saya di channel DS Rafia Official. Baiklah, jangan lupa dukungannya ya guys, dengan cara subscribe, like, dan share. Let's go! Susah ngambilnya, bro. Indonesia lagi. Selamat pagi, Dokter. Pagi, pagi. Lah siang ko. Iyo, baa lai, Dokter. Ayam awak baru bakukuak baru. Ah, iyolah, ado paralu ang? Ah, nyo iko masalahnyo ko, Dokter. Awak ndak namuah hamil-hamil, Dokter. Baa caronyo tu? Lah bara lamo siap nikah? Alah 6 tahun, Dokter. Tu lai sering berhubungan? Kalau berhubungan, roram, Dokter. Di WA, di Facebook, di Messenger, chat, SMS, nelpon. Kalau bantuak tu, anaknyo di-download se lah. Kalau bantuak tu, anaknyo di-download se lah. Kamu gimana sekolahnya hari ini? Hari ini sangat bagus, Kek. Bagus kenapa, Cu? Ya, saya bisa jawab pertanyaan dari guru, Kek. Pertanyaannya apa, Cu? Guru nanya, "Siapa yang suka nyontek?" Lalu saya jawab, "Saya, Pak Guru." Itu namanya goblok, Cu. Den paniang na kini, Jang, baa ka lai. Jang. Baa, Jang? Apo masalah, Jang? Ari ka tahun baru, Jang. Honda rusak, pitih ndak ado, awak ka pai main, baa ka lai, Jang? Santuy, santuy, a nan Jang pikian bana. Ayo, awak santuy se nyo, Jang. Kalau itu do pikian do, ari ka tahun baru, ka tahun baru pikian, tahun baru sataruihnyo. Hahaha.